kindlasti isegi kõrgemaid takistusi, kui on ette nähtud. Loodame, et kõik läheb hästi, kuid võib-olla on eri aurik sooja soolas, kui on puhas sooritus tulemas. Isiklikult võib-olla pakuksin välja näiteks raamat joonista hobuseid. David Browni poolt on võib-olla see raamat, mis on välja pandud. Ja küll on ilus aeda, et valget hobust hüppas laine okse. Et te südame soojaks.